บิดยาสิงรองเปียลงลีกองรองเปียบังกิที่เจียพันกับบอร์เอียลัมกิกกลางปอนKarbi Longri Abirta maji aruat tuma hinpen ingdeng kep ingdeng krihini lapen bi asat langki untuna tuma pan karju Keceng CKSA Cup surhini ra ingkoi rapho knockout cricket tournament angdung kiti Jirpo NGO mahangket hek ningkan kep kicho katalon pon Aprangsi birta kila rado anapan gardong bajirlo gardong non adaba birta longpen samyu jang terangpi non arjui kha birtang tonpen Kedamtang ningkan ke paprang revenue circle ke parlo dokmoka biusia dungalong evangelist atum nang dupen isi New Hope Mission pu ingpu pongsi alang litung foundation pongsi penang anapi alang litum aphan mati sunaram rongphar lapen bidyal sing rongpi alang litum kedo pathirsi longli kotha ke thom lapen dak number 778 bidyal sing rongpi amen pen longli patak jethaplo La soput hak halasua hot forlen ke bang apora hot inut kong rong pi pua bang phu compensation a poisa mati tangka chodera phisita mi nona bangki along lianta ki thiji angring pusi kadukave ahem phua tumpen nang pachini dun la sila son long le mafia tuma phan ke bang jilang arni la son ke ther ke hapen jongsi do bom lang puluti nili tumta FIR pipen akang tu yang deng ata klem nang kok pupusi nang pachini dun phuluni pen sar honing ti Karbi Longri Abirta lake swapota long ke sarubi kumar phangchu mata 2018-19 nang thandun lo lake New Hope Mission pulotang te ayata klemun inut bak amen thap nanggi antike nilitum dak hemrit development kadoka veta nang lang pidun po pai nang pai pidun po ayat gute nili phanang pin khata bang do sonaram rong pharka son thak thak lo athe New Hope Mission ke claim lang long ta committee ta paka unangi pusi abana committee nilituma du phanta cancel se ke dutang anamen phanta sitame nona phi forlena adihu ke wang compensation do pulo kai nang claim dun de dak hem kikim nang chin dun de long le long nang dong dun ut e narekoi la hai lisua rong pen cheng lok tharwe yang phong nang e dun de bang si dak forlena tangka state bank account longa pache thap thotamat lake bidaseng rong pia long lekali bidaseng rong pia poisa kali pu inut nangklang lo la somen ke kong rong pi pu la si kong rong pia phan ke bisara long wan pulu tang te nilitum thana la pente kurta long anta 420 oblique 409 IPC first class magistrate long che phodor belang pima pulu tang te 1,48,000 na tangka ke Jobin ban sitame pa chodet nang pamane li cash withdraw that pima lang li election da ki thurji la pente rata kam ta ki claim jirpo rong pi yan pamat sitame nona bangke neli karju thulong bangke dak register along nili ke tok dun ateng pulong te BLT atuma menta en apente ala thurendro broma abong amenta en la pente kumamane land mafia tuma menta en amat ahok pet akam ke klem abang aphan rire ako si dak longle ke yorji lapente longle ke yorji ta nili phanang chingwai lo di thuwang lo dak dower abang alang limen khonsing tisu pusipu alang li tim ben wang lo lake longle ke yorje lang itum do lang akumiti thi thelang lapente apota ta lahai hen lo khajuna kituta batai ke thom lo New Hope Mission pu ako chi revive lang pu lo nilitum long le yor jelo an ke alang litum ke patoi te jorwek ji pura kaphere a joine nilitum ke CM along ta lahen lo CM Dr Tuliram rong hang along ta chethan nam det lo osar long le yor det ji pulutang te la ke nang khang pidun tha pusip application pidamsi prayer for land protection at dokmuka New Hope Mission punili tok dam lo an ke la tok dam det man land and revenue alang li non ke MP losar umor sing tisuta laya jamela do pulutang te nanglang dun po nang chingwai noi wang noi pusi original la pota la pente aprang dak ke klem banatum an ten si nilitum che chingwai lo dak apandar sonaram rong thar pen yok yak si chingwai lo evangelist ake banabang komol singing hi la pente nilita evangelist ningkat kre phonelo dolo dak ke klem
lahai nili evangelism ke klem nang chin dun de pin na tum bang si nona bang ke amen nang che thap o ke la ke nili pang thek thelang la ke pima polo tak te nili land mafia pusi tok det lo ako jong si land mafia jong si che lang polo tang te la ke non judicial court first class magistrate along la ke 420/409 IPC Indian Penal Code ateng pen dondo hukum along pen alang litum ta lam nang chedan dun nang kok po la pente bar association long nilita advocate chithik paka apente ke dam tang advocate ta nili or advocate ke dake dihun teron pihen lo non senior most advocate sa Robinson hangse dak nang lang dun po nang ordun po nang claim dun po pusi original la kamalam ke claim ke dama ajaton an nili phanang hang bom lo la si nili produce po lahai han lo ke produce ke la si lahai ache Karbi Longri Songbolong komaji arwa tumpian patur pipongsi kedamtang aruni phai krip pho arni ingdeng kep ingdeng krihini lapen BA asar langki unduna tumapan karchu kes ebolong komaji arwa meipu ruby singnar pen mai chephem pon along aluhiaman pen madhuram lekthe kes e tiripya meipu samson teron Karbila meramaya meipu kam sing hanse bukulia municipal board chairman hem sing teron langpher KSA AGS ajai rong chihonatu chetongdu Langpherang kangpen ingdeng kep ingdeng krihini lapen BA asar langki undun pangrumpet pen bang pharu plisusi aphan karchupon Kebang jelang apora hot education mati lokacharli ahin ki cherapdun berji lapen langphera hawaralong konatna high school si ingdeng kep asar langki undun de aphai ki komati kawi ki doma KSA atum langchari mati humridam nangji pusi madhuram lekthi ahin pen pachini pon si HSLC ki namtang result huraba nitonda langphera lo suman school do 00% amane innot student aga pass pe do tasona school da medi to langphera lo sila high school lo uthot dita bilo charlie asong tomhan pini laba soma te sili ni chole bilo je nale tum tasona school lo khoda khumri dam langi khumri dam pen khoda kopi posi 0% mala so sita so ba ke na pen la so uthar lama ba ke itum pachini nahi la so ba ni pini chole ri te kang lo la pen ke la summer vacation lo ke special la sumara tum han class 10 especially metric one ke togiyo sumar tum ba free coaching la hai den ka nahi bisini le ka dino char lo song ba pini chole ri te kang Sadang ke nola students atau bangun class 10 pen jasimet pe class 10 class 12 ke pas tang atau bangke atawar ding ping lang ajani ding ping lang amasi lang tu fan ke mesen atawar ke dami fan anso se ang song apeli je fan tu mahin pen isi ini bidi sore ka chete choi dunji afan sukamat ha pe jala tuman phapono la solong lang itu fan same ni tum ajar subet tame ningkang sam pen ka nong ni masa besar polo labang kini tum lang dam lup lo tangte pia posiar chonang kok mo education na madu re chini lo education na maxim ke hini reward and punishment ko तसे reward and punishment do kechok chelo te tum punishment pi nahi kechok lo te tum reward pi nahi madu ta chini aposi Karbi Longri asong tu amena asumar tu fan student tu fan punishment ka chipia bang ali pini bang reward ka chipia ni bang sini tum thalo tase ki ongdung pini dak bang phalo li bang so si chat hai ye tum amen ke long ateng ke han student bang da chitong no bening kang samnaya bang ke nailo je all Karbi long pen science stream long pen higher secondary long ke pas ke menai ke bukulia hawa si nong mi ke long so possible ta ning arong lo an so se kapre ka dim se tamne labang so pini labang so kar chu pon long lo so message mang dam pen long apre tu an so se competitive long wang ko se tu ning ken pini bang Lamding Road KSA Central Committee atumpian patur piponalong HDP Sport Association atum cherap chitudungsi HDP mirjeng pathwak lamalong kecheng si KSA Cup surhinira inkoirapho knockout cricket tournament angdung kitipon labangso angdung kitika pathupon ameyalong KSA Lamding Road Central Committee longkiri ingti finance secretary pen mei charipon Bangso mayalong alhisar puaman pen EM Surjarong Phar KEC Board Chairman Philip Teron Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar KLA Rapchon Bang On Teron KSA Central Committee Chonbang Desoy Teron Education Secretary Edwinson Hanse BDC Maipu Raju Ingleng Kaman Tisu HSA Secretary
Cricket in Church Secretary Jonis Tisuatum Chetong Nungsi Bang Somai Ardipilun Labangso ang dunggitialong kangthir 11 pen chala kathara tumang bongsi pathuponlo Lapen kangthir 11 atum kithek muchorajok labangso ang dunggitida chepahai pondetlo Hidipi pen sarpin podisu Karbi Longri Abirta Litum la kaike sita mele tum kaching hon ACM banget ninje sport culture tamane sport culture dong silitum pat hilo bulote elitum dak elitum non ki thulmi owe ki miatum la so mane drugs addicted pen chenglok lahai ka to ka be bangke elitum la so kichu abangke elitum bang kom chetji kuson si ni kado ko la elitum ACM kamatha joini si pini sita me la dak bihe ka khela pusita me alang li hin pensi nang rap den apen adun ju be mohet dong sita me ne li thalo dak bordan arat apan tiki lak lepin aning ke me bang khu le tum ka jing hon IM sal fan kai ke sita me ne li tum kese fan sita me nang alang li kai ke sita me alang li alchak nang pidu la pen bidi sore pen chenglok ka to ka be alang li nang ka cherap nang ka chi to dun pensi pini final ang dung mang tilong lo pot si dak adun thu bang dak HDP police station atum handa choro lo lang li tum dak thangki sungi phana bipin benalang litum dak field sitamin ang tilong lo apen kadok ave nililong la kese atim central committee tum kadok ave tamanda nili jungjung ben kachurui bangke alang litum full support aso teng ben pini ang dung tilong lo asila so khela kese cup 2025 bangke pining bangke dak HDP pathupon lo muning bangke nilitum ako central committee chingwai pensi hamren tahai kajironga tahai makonane tahai madak sibi pheta lasi muning abangke nelitum uthor pachini thupo pining abangke lapuan si pinyang dong giti lo pasi nang litum kadok ave media hoy phal pachini don bensi pini aso jai me bangke lapuan si intoni pawa Kedamtang aruni phai krepwarni Jirpo NGO mahangithek ingdeng kep kichok lang pherhawar bolongkomaji Jirpo NGO asa hemalong katalon pon Atapor phai kebapor Jirpo NGO amepu dibeswar singnar pen lama inthur pongsi sayang deng pangching ponlo Jirpo NGO atumpen local poultry farm setami Dilip Rongpi radasai klembang pu Dilip terang ari deng pen impon laswa phi Jirpo NGO atum ningkane se ke claim gedam aputhak annual report aluthui em madhuram lekthi pen ingpu ponsi sayang deng pachun ponlo Labangso ingdeng kep amahang kethek arni along aluhiaman pen em madhuram lekthi Bukulia Municipal Board Chairman Hemsing Teron Bukulia BJP Mondol Committee President Mahindra Lekthi Bukulia Lambiramai Tiripi Amai Phu Kamsing Hanse Lapen Bukulia Municipal Board along Ward Commissioner do anatung chetong nungsi laso ajai mek misen pen pajo Papante pini 15 May labangke Jirpo NGO ingkan kiat kecok arni no anengkan wang sitameni tum lapuson talon mom wang mom no lapen pini labang sorni opai ke mepen lang feralong MSC ade EM sar moduram dekhe alangli sitameni chetong no lapen alangli reading kasini tum Jirpo NGO annual activities report sitami pangkupon long no apen dilitum pinile thot si NGO ahin pen han jakom chihar jag ilongji matha si dilitum local boa farm sitami ingpu pon long lo labangso afama bangke central committee long KEA secretary sar Dilip Rongpi amangli hin pen si dilitum pangku pon lo Asi nilitum kedamtang apora hot nilitum ahabartin sitami mai deng dambo lapen kidukela katum han an nilitum rap bomlo lapen pacitang laple iku sitami nilitum intonte pinben pinang klem long lo nilitum simat halo lapen lingkang sabta dolo klem long ajo ini nilitum opran ni phone pen an atok adim sitamen tum tamong lo tawara pimpin adim sitamen tum ke palli bori lo lapen ke bang jilang por hot milu tum non la Karbi medium school penangan do kuming poira sitken do kaddu ka bilong len lo pacitang la pu iku sitame
nilutum non la osumara tompat akil joy pen pe joy mate uniform kiron ji fan ka chisik do ta nilutum list samokha kalek momlo tenana na list bang long lo ta nilutum apor ki do link si la so sayang deng bang ke deng damji la bang nilutum non ma ke chipu the thelang ko tour ni tong nilutum damji ni athima nilutum sitame mithan personnel jumjum sitame sai ki do website de la si apor bang pachet ton bang su big sita untam nilutum bor ibo ape choy bang nilutum bang do lamlo non ma nilutum apor bang si chelang chono la si la pusona sayang deng nilutum claim bom ji non Boa fama bangkanil tum John Suri si non marga wanlo la pen cheklo jom complete afi aku Suri si bag wantu ko la pen long hong fam sitaminil tum non selam po prabjin pen la pen dak John Fokem ba John Faru si bag long hong non makela lokel long hong ki pangreng ji fasinil tum bori pon bonglo matha pon bonglo la pen council pen sitamia sa sa kirap ke long tahai mini fasinil tum ki matha du apa nilutum kumpri namji kalau dalam sitame kuthiri tumong nilutum kirap sitame cohan namji lapen ladang bang nilutum jung methang personel jung afan nilutum cimatha ji lapukalik nilutum ke rada fan mati kidu kela katum fan kirap un ange jakong dutik nilutum claim bomji Pinya Abirta lansi kang tonlo kardom.